50'li yıllardan kalma canlı bir yadigar olan buzdolabı ve Michael ile tanışın. Geçmişi çok renkli olan suskun bir buzdolabı. Bir gün Michael onun kapağını açmaya çalışırken kapı kolu kırılıyor. Buzdolabı kendisinin değiştirileceğini düşünüyor ve kaçmaya karar veriyor. Müthiş özellikli parlak yeni dolaplar görüyor ve bu onu daha da üzüyor. Hurdalığa doğru yürümeye başlıyor. Michael dolabı yerinde görmeyince paniklemeye başlıyor ve didik didik onu arayıp hurdalıkta buluyor. Onu ikna etmek için dil dökmeye başlıyor ve yeni aldığı kapı kollarını gösteriyor. Eve yeniden dönüyorlar ve Michael yeni kolları takıyor. Bu onlar için tam anlamıyla bir mutlu son oluyor ve dolaptan keyif sodası içiyorlar.